Pini ke lahai lo kiti. Anke non ajo si jo. Kevai ami pu. Lapen non jo. Hakon di. Oh my God, wow. Hello everyone, kardom, namaskar and namaste and welcome back to my channel. To nanglitum kadokave aphanta neli asap sawet video along sitame nangkelangdun-etji aphan choningri-iklo. Lason kadokave ta mephun me-et lang ke di. Lasi pini abang hedi, non arni kangsam, arni kangsam mane ajo lo jo, non 6 o'clock along dolo bon hedi. Non si neli video abang start lo video abang. Lapen non neli kopisi klem ma hedi nanglitum aphan nangpaklang-ikpo, nanglitum aphan nang share-ikpo. Pini ke mane lang ok hedi, komolka do-ok, komolka do-ok, mane vegetables hai pen hedi ke-upji pu. Lasi kosonsi ketun ma hedi la neli, kosonsi ketun ma lasi neli nanglitum aphan nang share-ikpo pulo, lasi nanglitum nanglangdun-iknoi, kecheng pen kejut an, lasi non han abang enam enang. Pi han hedi, non ne bason abang enpo, lapen han abang enampo, pi pi han ma hedi. Lapen dak kebi ke kepidun la carrot, gajor, lapen motor ma. Gajor pen motor ma chotbo jili. Gajor, motor ma, anparke bokbok. Lapen dak fridge along abang enpo. Current amede non hedi. Nangkelang ok lo ke. Komolka a-ok bhari bhari le di, thetan tan anlip pensi upup le di. Ke dolang. La bokbok. Pini ke lahai lo kiti po, la komolka ok, la bokbok, motor ma, anke la harsun anso, carrot, la gute mix lo ketunji hedi. Lapen gute han ta en-et lo mati di, lailap lo, pi pi ma tun-ikji hedi aseng an. Lasi non abang ke jo, lahai abang hedi, gute sop aphu ti-etpo, lep-et-etpo le di. Lasi mo an le chetongdun nang, ne gute lahai aphu lahai sapha thai la, de. Aphu kiti lok lang ya no. Dining along si kiti mati, yo lahai ta dolo ya. Pini ke ke-up si sui lang ok. Akecham. Non hedi hala han ti tangte ko la ok abang hedi, to lang abang pasobompo pulo ladak ok. Pini ne mati di jokbompo pulo. Non ako ke la lang parklok te sinang, ladak pipo thermit. Anke ladak pithupo ingti. Non la parklok te sinang, la arklok te lo pulote anparke ok abang jokpo hedi, la lang abang parklok te sinang non. Lapen jo, pini abang hedi arklok te dan jo. Ke-er hedi alang hedi. Manlong te laso ke-er alang ke ekdom minus det po. Lapen lake ok lo. Non an parklok nang ke, ko la kup thu ko. Lasi ok abang ke penang an kekup arji ding hoi lo mati di. Lasi non abang ke ladak kepidunji la, kopi pi aseng mati, motor ma pen fresh bean ta jok-un-epo pulo, amo nangliphan fresh bean abang jok-un-e pu neli pak nangthanthe mati di. Amat fresh bean ta do ya la di, amat jok-un-epo pulo. Lasi non abang ke motor ma kecham pen fresh bean abang non jok-un-bompo pulo, bokbok abang ke aphi si jokthu pe. Lasi non neli la jok-unpo, nangpaklang-ikpo de nanglitum aphan. Motor ma yo. Arong vangthu-et lo hedi labang ke. To chumi mati di. Pen lake fresh bean jo. Hem fresh bean hedi hini thom. Hem apot lake bojar apot li, bojar pen vanpe-ik-et lo lake hem apot pathe apot abang lo jo. Lasi non. Oh, ok ke ekdom arklok pian lo. Motor ma ta non jok-un-epo da. Wow, athu ta do jo. A-ok hedi ati ta dolo. Hey, chonghoi la. To fresh bean abang non malom so phisi jogon phai di. Labang pado nang lapu. La jo like tha. Non ne hala motor ma abang amo si jogon plok lo mati di. Lasi non ok karklok abang ekdom langmepik an lo jo. Lapen non dak ako belek tokbok fresh bean na pamen nanglang mati di. Si la fresh bean abang non jogonpo pulo. Abang ke fresh bean. Carrot abang paphi chetpo ke jok hadi. Lamen dap chet mati di. Anparke la bokbok, bokbok ta non jok plok. Bokbok. Anke kupchekpo la di. La harsun hanso ta non jokdet hedi. Harsun hanso. Ako pen jokje, kecheng pen jok longte angni ma avedet ti mati di. Lasi la ok menpo pu dokdok si di. Harsun hanso abang ke jok-unpo. Ekdom athu lang-ik tha jo. A-ok athu dak jangthu ta pipe mati di, khali a-ok ke-angsi si ke-up jo jo. Ini paklang-ikpo athu saidele jo. Anparke kupchekpo. Amo ke-er vangphi di, non ke ke-er lang abang avepin lo jo. Anke la kupchek na. Lapen arji dingklui pilo jo, langthu nang. Oh. Kala carrot ta men nangkoi mati di, gajor hedi. La gajor ta jogon-det nang nang jo. Do-olo aseng hedi. Anparke ako kupthuchek na. Te men ma depo mati di. Lapen hala han ke kup-etlo, ke han ketun adung si ne keto dunlun lo jo. La han tun lup longte di ne kecheterek ingtung te lup kaita di, la han aphule adung si to nun dingpo di. Lapen hadak jokje ko jo, carrot, gajor chenundet la gajor akevai kecho-i aphan. Lapen nanglitum gajor akevai cho ma choche ma neliphan comment along nangthan-ik tha. Neli gajor akevai cho neli ning hangpik. Non ta jo. Han along jokji adha pa bai nesi chodundetlo. Lapen non jo, adha kon dipdip pinsi, mane kebi mati di, a-ok pura men pamelo, lahai fresh bean, gajor, motor ma lahai ta non pine men pamelo, alang ta thep-olo. Lasi non ladak pipo, nempo, nempo dak ketok tangpo bi-o hedi. Nempo ke-ik, non dak jokpo pulo jo. Ang mihi do ma hedi. Itum along chimni abade mati. Ang mihi do ma theklong ade ta thek jo. Chokpo bo oi. Choklo, choklo, choklo. Choklo, iklun pongke. Nang lo. Ekdom pumali jo. Nempo jok alo non. Ke alomso pado nang pare rungkokpo. Latum langtha ekdom daksi hedi. Chana ke churinti tho. Lapen non ahan ba men-etlo, amat ahan along kejok-i aphan, dhuniya non hedi, dhuniya ke ba emi punitum, darup jili. Dhuniya arong ta do nang la. An kangting dhuniya ke ba emi. Anerlo abang ke bai tene detlo jo. Anke non ajo si jo. Ke bai emi pu. Dhuniya arong ta theklonglelo bon he. Kechem apor si. Kechem hoiselo, lahai saidele jo, ji jaja lahai si dipon nangpo. Ako pine bom hedi arong varthu-et le dhuniya hedi arong vangthulo. Non abang ke lahai pensi pador thu nangpo jo. Jili apusi totkuk. Ke bai lo ta tos pen hedi. Ok longjoi aphan abang. Theklonglo, angphar abang alele. Ihu, angphar saidelo. Vaitang alu, la-an ta choklo, angphar do saidelo mati di. Si kedam ro jo, kangting kangtang pen. Lapen itum nanglang le jo, sosel na chekat dun. Si non bang han longjopo pule hedi. Han chome chuno sita ok han bang ven-etlo non. Si joklang te. Non la ok bang hedi endetpo. Athe la pini ni mati di. Chebeng te po. Arap pusi putu lang ok arap pi avelo. Lang ok arap pi avelo sita de arap pi pu ningje no. Angsu di angsu bang hek-et lo. Komol kat ok angsu do thekpik mati di. Si lahai angsu hek-et lo no. Dala. Ba pola sap sap pathe bom ma. Ke labang ke non, ne kecho pule. Pen la angsi angsi an labang hode. Arap pi bang padol long. My God, wow. Ati ta dolo jo. Ati ta dolo, ok ati. Abang ke main ahan bang lo. Ke non. Lake angsu bilong ke. Pura angsu hek lo. Lake pura angsu angsi bikok le. Tadi ko na. Pheri thini mi. Lapen amo kevai dam dhuniya dia jiso jo. Na support don dak jok de potha kali. Kapung tha. Lapen lahelo mati, okay. Lapen lason bonai tha nanglitum ta, ok hedi ekdom dokjok titi kecho hedi. Fresh fresh ok mati di reng sap sap si kevan la. Anke dokjok lo non ki-up si kecho. Ladak gajor, fresh bean, motor ma, la-an si kejok mati di, anke bokbok, lapen nempo, ingti, tharbit la-an chotlo, anke harsun manso la-an chotlo kejok. Kaprek kejat ta pidundelo, anke ok ta dokjok jatlo, chomatlo sapso hedi, lasi ok dokjoklo, lasi nanglitum ta lason chobonai ik tha, anke mo cho pen neli aphan comment along nangthan ik tha nanglitum ta, je nanglitum kachobonai chomesen ma chonodak ma hedi. Lasi pini video abangke dak si ingtonpo pulo. Nangtum jongsi neli video kelang nangli nai samdun pulote please pen like nangpi-un ik tha. Dhuniya saide le jo neli charsam selang hedi. Like nangpi-un ik tha. Lapen subscribe kori atum ta dolang pulote neli channel along damra. Nanglitum subscribe nangkori ik vek tha. To tangte pini video ke dak si ingtonpo pulo. Bye bye.